Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Youth Hostel Association of India Meghalaya Chapter Shen kan sa penlong biang ye ke jingyai kejat syagi jaka bapaunam ki badan hapa uput usam jang jela Meghalaya. President jang Youth Hostel Association of India Meghalaya Chapter uba ED Nongsiang ha ka jingi kren bat kilat pathai khubor ha ka arpho tarik unai lor arjar khat khandai ulaya tho bakane ka jingyai kejat kan sedang nado ka shitarik unai weng bat yakaba on sa penkut pat hado ka khat artarik unai weng jong snem arjar khat khandai. Hagani ke jingyai kejat ka Youth Hostel Association of India Meghalaya Chapter kalapia hado nriu teliki kenhon kiban sedang ya ka jinglek syang suari syaki jaka paunam jong jela Meghalaya ban sakhi ya ka jing rospa ki jaka jong kai pertai hagani ke jela ka ba nikong ka Discover Incredible Meghalaya Training Expedition 2019 hangne in sedang nadu ka arpu khandai tarik jong upnai Oktober but kini giban sawan ng sialam ya ki sya keleng-keleng kum sya tuisa snong pedeng dauki nang ta maulenong seora nartiang ki ko abani iya kitu ki mau benar tapi terte ngi quality kumasau pungut e ki beri kunwan nasabar jong ka state banwan ni kanega program mengikut Discover Incredible Meghalaya 2019 Idon sakaway ka bangikot ka Food Meghalaya Trekking Kumkiwing Program. Kani ka program kadi ka trekking program ha ka ba palat South Pangut kibriu nakaleng kiri state ng India nasabar mo kinsawan ha ka bangipya ya kani ka kunhun haki pra group sawan kat sedang ngadu sitarik jong November batkan kut okan kut hadu khat sautar jong benai November ha kaman laga grup kidon kempasan pau hadu san pusangut unta barok hoj kin don kumasau spa atusan mut ye kibre bukan wan ya simenta kanika program jumi apa ngiarap man ketiu ka tourism po pasti sakaway pat ke program ke bangikot Explore Meghalaya Caving and Trekking Program kani kan long hau benai February ha ka bangin yalam ya ki sya ka krem station mosra krem puri in yalam ya ki sya krem puri hadin buat kata ngin sya yalam ya ki sya kin di trekking route ki bangila ya ki kum sya long riat anta sya sora kasya dan klan bat iwe jaka ro bangin saya lah tehang lipat kidon kumba lice pa tam ye kidul binwan lice pa mut ye kidon hananeka Explore Meghalaya Caving and Training Expedition 2020 kan kan salong February nata sakaway de kabangin penlong nak bentaki beriu jungi hang ni bat ki bakwa ban lek kalong bangin penlong ya ka trekking program jong ka state ka ban long ka khat artarik jong na Oktober khat artarik jong na Oktober ha ka bangin ya na sedari tu nawak kedai spasium sya snong pedek lembah passion lembah ka snong passion thì kata ngikot ya ki nuki kena samla ki bakwa ya kijat bakin wan pendamping ka form hang ni Youth Hostel kenang ba suwa ka khat artarik kila de sitayo suwa ka khat artarik kila de wan ai teng hang ni kenang ba ni yo ban pembek ya program ka ba ngilek tang na kita ki kena jemi nang ni na state